Yog hnub twg koj lawj khe xam khoom, hnub ntawd yog hnub uas koj lub neej yuav zoo mus. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Qhov tseeb ces yog cov neeg thuab pais xam khoom lawv tsis tau khe hais tias koj yuav tseem ceeb rau lawv npaum li cas. Koj niaj hnub pais xom txais hais tias lwm tus lawv yuav xav li cas rau koj, lwm tus lawv yuav hais li cas rau koj, yuav ua ib qho dab tsi los ntshai tias tsam lwm tus thuam, yuav ua ib qho dab tsi los ntshai tias ub tsam tus tod saib kuv zoo li no, saib kuv zoo li ntawd. Tab sis koj puas paub tias thaum koj yog tus tib neeg thuab pais, koj tsis muaj nqis rau ntawm xam khoom xais tas. Tab sis yog hnub twg uas koj lub neej zoo kaj siab muaj nyiaj nplua nuj, hnub ntawd xam khoom lawv yuav khe koj, lawv yuav paub hais tias koj yog leej twg, lawv yuav xom txais xav paub hais tias koj yog leej twg, koj ua dab tsi dua los koj lub neej thiaj li zoo li ntawm ko. Yog li ntawd nco qab ntsoov hais tias hnub no qhov uas cov das las lawv nrov nrov es leej twg los nim nyiam, leej twg los ntshaw lawv, vim hais tias hnub lawv lub neej zoo lawm, hnub lawv muaj koob nrov npe lawm, hnub ntawd xam khoom leej twg los yeej khe txog lawv, nom tswv los yeej paub txog lawv. Tab sis yog hnub twg koj tseem yog tus neeg thuab pais xwb, tsis muaj leej twg yuav khe txog koj. Yog hais tias koj tseem mus txhawj txog lwm tus lawv cov lus hais, ces koj zoo tas li tus tib neeg uas nyob rau hauv nkuaj lawm xwb, koj puas paub li ntawd? Yog hais tias koj xav tau cov kev paub zoo ib yam li ntawm no, nias tiv tam rau ntawm kuv tus TikTok los yog hais tias rau ntawm txhua txhua xoob thas uas koj los pom kuv ntawm no, koj yuav tau txais cov clip video tshiab tshiab li ntawm no txhua txhua hnub. Kawm tag kawm ntxiv tshiab hnub no yuav qub rau yus tag kis kuv Kas Nras.